Tänane mäng natukene positiivsema skooriga kui viimati Transiga kohtudes, kaks väravat vähem taga. Teine poolaeg oli Pärnu poolt hoopis teistsugune kui esimene ja ikka väga näljaselt ajasite seda väravat taga, mille taha siis ikkagi see kas või auväravgi täna jäi. No eks ikkagi nii-öelda individuaalse tehnika ja just mängu lugemise ja kogemuste taha, ma arvan. Et oleks natukene paremini otsustanud õiged valikud teinud, oleks võib-olla ära löönud. Järgmine mäng Pärnul ees ootamas nüüd tuleb karikas kõigepealt, eks ju 17. juunil ja järgmine liiga mäng alles juuli lõpus, pikk puhkus poistel siia vahepeale kulub vist päris marjaks ära. Ei, seda kindlasti, eks poisid on natuke väsinud ka sellest ja ma isegi tahaks seda puhkust juba nautima hakata vaikselt. No täna pidime veel pingutama, aga nüüd vist saab natukene lõdvemalt võtta pärast pühapäeva eriti, kui karikas on mängitud. Aga no, sinna läheme ikkagi täie rauaga panema. Edasi pääsu püüdma. Just nimelt. Peale puhkust Tammeka kohe kodus. Tammekaga eriti siin hooaja algusest teil juba teist aastat järjest üsna võrdsed mängud olnud. Et puhanuna Tammekale ikka tuli saba alla. Ei, seda kindlasti. Eks Tammeka ole puhkanud ja nad tulevad samamoodi neljasena. Aga noh, eks need siuksed põhimõttelised võitlused on oma vahel. Et kord on üks peal ja kord on teine. No. Sama küsimus sulle ka lõpetuseks nagu Arturile, kellele MM-il põhjalt hoiad. Mulle Aafrika satsid sümpatiseerivad, pigem Senegal see kord siis. Eksootiline oli küsnagi. Just. Aitäh sulle, Joosep. Head puhkust.